E io oggi che sento me perché hanno ogni chi se tarnasse. Ui, novità. E io oggi che sento me perché hanno rigiano tarnasse. Gene, mi sento che bugano il mio canale da Sumbashima. Мен каналымда қандай видеолар болады? Мен каналымда GTA 5 Online, Mortal Kombat 11, CSGO, Rust және ең бастысы PUBG ойынынан әдемі моменттер, даже соска моменттер болатын болады. Мен каналым осы видеоның описаниясында. Сендерді күтем, жиге! Саламу алейкум, жиги, сіздерге от души рахмет. Осындай активный сіздеріңізге көп-көп-көп рахмет. Енді бұрынғы серверіме қайтып келдім. Енді осы жерде чаще сүреді деген ойдамын енді. Осы серверде деген әдемі контент шығардым. Енді Forza-де и X1000-да да барлық жерде де контент шығаруға тырысам. Енді сіздерге ұнайды деген ойдамын осының барлығы. Енді комментарияларыңызды қарасам, конечно, ұнап отқан сияқты. Сіздерге от души рахмет осындай активностеріңізге. Енді көбісі айтады, мынаны түсір дейді, мен соны істеймін. Мыналар мынаны түсір дейді, мен соны істеймін. Көбісіне рейд ұнайды, көбісіне біреулерге выживание ұнайды дегенде ғой енді. Жақсы, көп мұжымай ақ қояйын жиге. Осы роликті енді до конца қарап, конечно, лайктарыңызды басып и өзі мнениелеріңізді комментарияға жазып кетіңіздер, қалай шықты ролик. Конечно же, ұнаса смело давайте 4000 лайкқа жинап тастайық. Так, че там, қаяқтан түрілдім мен? Опана? О, че за үй мынау? Кәм жоск істеп қойыпты ғой, ема кәм натуре буфер қылып қойыпты оның бәрін. Ей, ё-моё, жигем, мен қазір деген өздерің жақсы көретін бәрі замын пока что жалғыз өзімін, қа бұйырса мегізден келу керек. Міне жатыр ол ұйықтап жатыр кәм көкең болып. Көбісі енді айтып жатыр комментарияда, что типа үйлеріңізді бірінші дамытып алың и содан кейін барып түсіріңізші, типа үй салып алып түсіріңізші деп та сразу басына с нуля дамы бермеңізші деп. Енді қазір бұл деген классический сервер, өздерің білесіңдер ғой, бұл серверлерде енді даму қиындау X1000-ға қарағанда. Енді осы жерден тұрып мен қазір дым жоқ, вообще кәм голыймын. Мынау кім көкең жатырған? Кәм шалқайып жатады не де болса. Так, енді уже дамылдық жеге. Бұл серверде біз қазір деген нормально дамылдық. Мен сіздерге ящиктердің бәрін көрсетіп жайын. Анаң ішінде кілең револьвер мен достол клер, кілең көбісі, броня, анау мынау. Мына жерде уже сачелдер дайын тұр. Бұлардың барлығын зытқа использовать екен білесіңдер ғой енді как бы. Конечно же, рейд жасайтын боламыз. Жақ жүрейін. Так. Мына жерде компоненттер туда суда. Так, мына жерде енді пуликтер бар, пулемет деген мегіздің привилегиясында шыққан зат қой. Так, мына жерде енді мына жерде киімдер бар екен, осы заттардың барлығын алып алайын мен өзіме. Так, жиге, қазір онда мегізден кірсін. Мегізден келді жиге. Ширманы шейді жиге, бәрін салам. Давайте жиге лайк, сразу қазір жесткий контент түсіретін боламыз. Ой, бай, дежиш, соны айтам ғой. Сразу лайкты папалат, мамалат басып тұру керек. Жігіттер сразу. Біздің жігіттер деген бар ғой. Кәм, сұрамасаң да мамалат басып тастайды ғой кәдімгідей. Сұрамай. Уровень ғой прям бар ғой. Біздің жігіттер деген кәм жүзгі ғой. Жігіттер енді не де болса бетеміз онда. Бізде қазір бердан кіс крафтшын. Үйіміздің айналасын бір қарап жүрейік. Вообщем, қазір деген ұжым. Қазір деген адамдар деген барлығы жосқы дамып кеткен. Барлығында ака бар, барлығында берданкі. Енді үйіміздің қасында бір үй бар дедің ғой да, рейд ететін да? Иә, мен сұрап жаңа да, вообщем. Аха. Сау ол, көз аппара бар, ұялмай, сазармай. Туф. Қан қара? Біздің үйіміздің қасына салып алған дешеш. Қазы екен. Қарама қарсы прям. Қазы екен. Болды, біз вообще сетті алмаған, үй салып тұрған көрген. Металлический есік еще. Опа, берданчиктер атысыватыр мәссаған. Так, онда мен мына жерден түсейін қазір жегейін. Так, 2-на-2 салып тастаған дейсің ғой да. Мәссаған рейд кетіп жатыр ана жақта. Мынау сонда мынаның бәрі есік емес, буфер шығар мынау деген қаптал. Яри буфер ғой мынау. Неге қарам, былай мінез бар екен, мына жақта вход жоқ кіре берісте. Тек үстімен чисто мына деген көрсетшеңіз. Давай, кіріп көріп кетейік мынау деген кәм. Үйін деген жігіттер бункер қылып қойған, жынды деймін. Мәссаған андай ма не кәм? Мәссаған. Өтіріктен есік салып қойдың ба андай қылып ағашпен? Иә. Понял, жиге. Эй,
Мыңай кью, о, мыңай кью, чиктер. Мыңай кью. Опа, понял? Опа, не-не-не-не. Рейкке оратыр, аналар, походу. Походу, кара-кара. Аном. Аном, мен тегізу қиында олады енді. Мәссан. Оп, қағу алған соң, о, кәдім күрей. Так. Дәл үшері прикретиядан қарып тұм. Так, ошым, мына жерлерге екіп сайын. Так, онда, такси, бірінші төрт сәчелі бер жүрейін. Так, мына 2-2 жіктерге үйі деген, мен өмші, ондай қатты ресурс болмау керек, бұл деген жаңадан салынған үй шақты, анау түрел тұр ма, анау? Оның жақта түрел тұрды. Так, ошым, бізге бейті көрек қой жеге қазына үйді үйрейдет тастап, біріншісіне. И потом, жаңа арықта антирейдерлер болады, соған антирейдке орқ бәтек біз деген. Мен өмші, сол дұрыс. Опа, лутовой, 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 лутовой. Really? Так, тиха. Екінші верстак, мә, мынау жынды ғой. Really? Екінші верстак. Наполним серьезный. Так, нормально, нормально. 3200 стас, сера жоқ бірақ. Так, мәссаған, но деген кәдімгідей, нәтүре бомжикене, прикинь. Андай, топовый киркалар, анау-мынаулар бар екен. Ну, енді, екінші верстак. Сырттадам кетір. Айттым ғой сол. Міне, алдымызды. Топаска. Ятыр, ей, калаш, калаш, менің үстіңде. Бәм, мына жақтан келіп қалған ғой, прикинь. Екіншісі менің артында жүр, екіншісі менің артында жүр, калашпен. Ема, жиги, антирейдке кан. Калашпен келген ғой, прикинь. Вижу, вижу. Мен өлтіріп жатыр. Қазір шығамын. Бле, калашына жақта тұр. Калашы жосқа прикрывать етіп тұр, ошым. Соны өлтіру керек ол, досынан алыста жүр. Міне-міне, үйдің апталында. Хэтшіт сол жұрт маға, прикинь. Қазір, ё-майо, жиги, чё-то сошла, мошта дейтіп жатыр ғой. Ема, мынау. Ар жақтан үстімізден келді дей ма, лутат еткізбек мені, прикинь. Оғы жоқ бірақ, оғы жоқ. Яқтан адамдар келді тағы да. Томсын мен адамдар келді, прикинь. Тиха. Пацаны, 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 я голый, я голый, я голый. Я голый, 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 я голый, голый, голый. Там помоги, помоги, там два калаша, там два калаша, бро. Там два калаша, убейте, убейте. Шо-шоқ, типа, налар ультрсын каз, мен ультрцайм наларды по-любому. Тиха. Қайсысың құлаттың, мегізейін, білесік ма, алысы ба? Ан, алысты, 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 жосық берді маңа, қашып баратыр. Маған деген, ананың лұты керек, маңаның лұты керек. Құлатқа адамның лұты қайда? Ар жақтан, мен яқтан, яқтан, яқтан оның лұты. Әкел, мен топ, көрдім, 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 көрдім. Білесік, білесік, қасымызда, қасымызда адам бар, аналарды өлтіру керек. Жағыларды өлтіру керек. Найс. Бе, прикинь, ну қаяқтан келіп қалды мен анандай ломмен ұрыпса, өлтіртса. Жатырмын, яқта тағы біреу жүр, басқа біреу. Жаман лутат жетіп кетті анау мешок деген мен. Мен алдымда біреу жүр қазматты. Екеу жүр. Біреу топ сет. Ей, кірді, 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 кірді. Жатқызбадым біреу. Міне, білесікке, білесікке, білесік. Өлтіріп жатты мені, өлтіріп жатты анау деген. Менде арбалет те жоқ. Жатқызбадым. Бесті ма? Хорош! Анада деген қалаштар болды, талпасаттар болды. Найс, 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 найс. Мегі мін алмай атырып. Мін алмай атырып. Оо, ма дұрыс лутат етпеген, дұрыс лутат етпеген назаттарды. Мен лутат еткен жоқпын. Дамой, кірш, кірш, кірш. Кел атырып, кел атырып, кел атырып, кел атырып. О май гад, симай атыр, кәдімгі де жиги. Жиги просто лайк, жиги просто лайк. Ей, ма, мынау, на лайк баспасаңдар білмей ме, жиги білмей ме. Ресурстарымыз бәрін қайтып алдық. Иә, иә, наурыт, наурыт, одан да көп қайтарып алдық, наурыт, жиги. Одан да көп қайтарып алдық. Ей, ма. The fuck the shit, man? Ема. А, міне, келді, қапталдан келді. Артымыз, артымыз, артымыз. Жатқызамыз, жатқызамыз. Тиха, тиха. М39 бен. Әмін, әмін, әмін. Мен 20 жібердім. Ай, красавчик. Давить етсадым сразу. Мен пушет паратын, жәме, пушет паратын. Пушет паратын. Окей, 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 нағапталмайын, пушетем. Қаз. Өлтірдім. Ұрады. Ұрады. Қалай екен сендерге антиретке келген, а? Қалай екен? Шиді мұны шиді. Натури, көкелерің антирет жасағысы келеді, ей, братишки. Екі тұрып бар, екі тұрып бар тағы да. Тақ, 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 тақ. Кел, көмектес құрсы маған. Так, на жи... Хо-хо-хо-хо, бізің төрт сәтшер қайтадын. Разырвной, разырвной! Дамуй, дамуй. Ема. Асо, менде орын жоқ, орын жоқ, орын жоқ, құрсын, орын жоқ. Қалаштар жатыр ма? Я калаш. Ема, менде орын жоқ, жиги. Так, нәңшіне мусорларды тазалау жүрек кәт жеге, сосын салып аналарға барамыз. Хелпа керек, хелпа керек бар кез. Понял, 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 кетім, кетім, кетім. Олар екі жақпен келуі мүмкін. Міне, менің алдымда, екеуі де.
Жос көрдім біруге. Қапталдан түсім, қапталдан түсім. Міне, міне, мен алында. Ой, екі өйде жатыпсын. Найс. Чисто. Чисто, чисто біздің. Ема, бізге деген неше берданка алып келдің алар уже. Неше пуля, неше берданка. Окей. Так, не вижу. Опа, опа, опа. Вижу, вижу. Жат албасты. Давите тұтсадым сразу. Ено, мист. Атыңғырыш, атыңғырыш, жаңағы өлтірген. Мист ба? Уроды, но жаңағы, о, дәлөзі, дәлөзі жіктер. Жаңа келгендер ғой. Видеоны бастадым и уже экшен ғой. Йо-моя джиги. Так, бір рейтпен неше адам шақырдық. Понял, понял. Калаш жіктер, мен ұлтатек. Акам дал ол. Понял, понял. Сен акам дал алдым, барлық зат. Бірді нокте тұтсадым, бірді нокте тұтсадым бірақ мен деген. Сен келуің керексің, бесе акам лақты тұтсадым на жерге. Мен сон екі. Эларка, эларка, эларка. Давайте тұтсадым сразу. Дәл от сен қапталында. Упор тұрғы бар кей. Не вижу. Өлтірдім, өлтірдім. Эларка. Дамой. Так, мынан лутать істейін ба или жадын ештіспе қойын ба? Помп. Помп талуалайын, помп талуалайын ка. Жабыстыр жүрін мен. Так, мегзин. Мынан лутать ету керек. Калаш. Лидаруп топсеттер. 200 оқ. What the fuck? Нан, ұлтатшы талшы 200 оғын түсеймай қалып маған. Ұлтатшы талшы. Менде 400 пятерка бар. Ака ЛРК. Ака ЛРК. Тихо, ана манағы месіздер келу мүмкін. Месіздерге не выбивать еткендерін көрсет шығайғаншы. Көрсет беренші, көрсет шығайғаншы. Так, ноу. Неше ака? 1 ака, 2 ака, ЛРК, 2 берданка, М39 аналардыкі, 4 ака. Ашақ, 4 ака мес. Или... Ема түсінбейатыр мен. Топсеттер. Неше топсеттер. Неше антират. Ема. Әлі неше сачелі бар бізде? 29 сачелі бар әлі. Әрі 29 сачелі бар. Біттер онда бетек. Мына жерлердің барлығын, мусорлардың бәрін лақтырып, бәрін дұрыстап, кәм өзімізге удобны қылып олайық. И содан кейін тағы атысып, тағы рейдке кетеміз ғой жеге. Мен негізі үй рейдеткім келіп тұр. 29 сачелі бекер кетіп қалмасын қазір. Сол үшін үйді рейдет тастап, и потом, опа, анақта бір гол ұйма жүр ма? Таудың үстінде бір бомы жүр, ошым. Ошым бір жан жақтардан бір, жо-жо-жоқ, сенің алдыңда тастардың артында. Үйденка топылеу алып шығайын жүктер, и үйзік бәтек рейдке. Ема, жеге, манау мен келі орды ғо, мана мен. Ошым, жеге, мана деген көрдіңдер, өздерің көрдіңдер, мен атысу атырам, қыпым бұр Келді бұрт бұрт бастаныңыз құлақ қаласы қолы. Біздің қазақ жіктер. Есі чо видео көріп отсаңдар. Е, сәлем сәлем жолдап жүрің, өш жерді қош жүрейін. Алам алейкум, Варкейдің подписчиктары. Уф. Давайте, давайте жеге. Бұл мен адам, бұр қазбатын басын шығар, дәл алдыңызға бірем. Таудың үстінен шықпасын, ауыля. Міне отыр ғой, Мұна ұтсың қарай, чорт! Ема! Ема, ұны нәйсі кен қой? Қана басы бір сантиметр шығарады, бір сантиметр. Ена, неге апарып бетене? Өп, түш қараттан. Жо, еге орықшы? Еден түріп бетші мен. Ема! Жүрегім тұқтақ бар жазады ма? Еден қасына жүрген сен бе? Жоқ, мен емес. Опа, еден қасына адам келді онда. Еден осы жәңге шкафы барлық заттар бар, соны алып алың өздеріңе. Так, біздің қазақ жіктерге бір азмаз пистолеттерден бер жүрінші, бізді сірі левольверді использует пейміз ой. Біздің жіктерге бір анау-мынау киімдерден апарып беренші. Ема, мұна заттардың бәрін одан да осыларға апарып бермейін ба мен? Қазаққа көмектеспесе, кімін көмектесет? Сөйтіп айтып жүр керек қой. Нау сендерге. Алуалындар, алуалындар, бөліс, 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 бәр сендерге. Кукурузы да жеқпай, мұнау мен бастан, бұрудың бастан ұрзыңдар отына, бұна мен. Көп алды. Так, жеге. В общем, ойландық, енді раттауын ұлтат етіп қайтайық. В общем, раттауынан бізге қазір данын мәмет көк картшыға керек. Асыл ұлтат еткен жоқ па? Кіресің ба, мегізе? О, ой, ё-майё, ашықнаның ше, прикин. Ауля, ауля, ауля. Адамдар отпасын. Ажақтап, перебородық жаса отқан адамдар олса, а? Жүге.
Емай, жиги. Ишим. Ишил утачилик палан екен. Ишил утачилген. Так, ишим. Ишин утачит тастаган. Енді синий гарчик по-любому жоқ. Не делал сон, енді космодром. Космо, космо лутачит. Космода жесткий лут тарват. Мен ойымша, ема ояқта калашта да түсіп малым мүмкін негіз бар ғой. Ракетница дегендер ғой. Экспа. Экспа, қаз көреміз жіктер. Танк қатып отыр ғой біруге. Иә, танк қатып. А біз К-9 солкымен сындырайын деп отырсың сен ананы. Во, мына жақтарда міне менің артымда бері кел. Ей! Адамдар жүр. Really? Иә. Ішінде, ішінде. Мына ішін лутатып жүр. Ей, сыртта, сыртта. Кетір біреу сырттан кетір. Менің алдымда. Shift пен кетір, shift пен. Не, біздің кірген тесіктен кетір. Иә, иә, түсіндім, түсіндім. Окну. Сразу убил. Так, не хтабы. Негіз бомжы де. Ну да, за космоға келген адам. Ну, сындырайын деп кетір, анда несі. Ен ана, іздеу керек енді, бізді білді ғой мынау. Ей! Танк біреуге атып отыр ғой. Ей, ана жерде, ане, масқалат. Мигзин. Алдымызда анандай. Тесіктің ішінде жүр. Не, анандай. Қалай айтсам болады? Ей, ё-моё, түсіндіре алмайтын кеттік бірге барайықшы. Андай окошконың ішінде отыр. Мен мынандай бар ғой, мен көріпсің бе? Не осындай заттың ішінде. Ар жағында сондай бар. Соның ішінде отыр антирад пен. Мен алдымызда. Тихо. А, танк атып отыр, жиги. А, ё-моё. Не осының ішінде отыр. Блин, лага чит кит. Все, нокнул. О, танк отсад! Уйбай. Антират. Ема. Мигзин, жақындамыш ана жерге. Жақындамыш. Уйбай, хорсын жиги. Ема, аз-маз қып салтты. Давай. Сен коптерді алып келе берсің бат, Мигзин. Алып келер коптерді. Все, сынды. Так. Ар жақта тастың артынан келді манағы адам. Мәссаған, мынау мені көріп қалды, бірген атып жатыр. Так, мен 29 бердім. Давай, отырып бара берейік кеттік сосын. Так, кетіп қала қоямыз ғой. Го, жиги. Так. Ойбай, мегзит. Келсе, жетке. Келсе. Все, секіріп кеттім мен. Асықпай қона бер. Оу, ема жарылған жоқ. Ма, чек хилка ұстау керек. Бадик на калаш, ноутбук. Говно пока что. Полное говно. МВК дверь. Берданка. Ема, полное говно. Просто полное говно пока что. Аирдроп. Найс, аирдроп, чиги. Гаражка. Бізде гаражки изучим, брах. Но нормально. Нормально. Ема. Так, на копион лехтер цеймс. Так. Пока что. На жерлер де тағы ящиктер болатын. Мен білуім бойынша. Так. А, все, понял. Так. Опа, боевой ящик. Найс. Так, еще микросхема. Ему на лардинг бернинка бартлай скрапшат. Ту на жили бр боевой ящик парит, сомик кетем сказ домой. На лардинг бер ляхтер тастай. Так, фуловый. Не фуловый берданка. А ну, аптечка кингшар, да? Ожог. Нормально. Все, болды. Так, джиги, все. Нормально, без один каз. МВК дверь. Так, нех мингит классах ПВО, баршар, да. Манах жир мингитик. Танк стой, макин. Алан, ты куригал. Самый главный өліп қалмайық тек. Аман сау үйге барайық жігіттер. Кеттік. Мына ПВО чо жасамай ма не? Ей, мигзин! Мынау натуре мигзинка матрица деме. Ема, астымызда новый коптер. Ойбай! Мынау өлтіреді ғой бізді. Так. Тихо. Негізі сен атса да нотик прикинь. Мен сені лутатып алмаймын бірақ сен атса да нот деген. Саған қарата баратын ұшым. Үйге барамда сен коптерді ал да өзің лутын лутатып ал тезірек барып. Бәрі сен лутатып алмайсың ғой. Йо-майо. Жоқ мынада деген дым. Мынаны есігінен кіріп кетейікші жүр. Давай осы үйді рейтіп тастаймыз. А?
Қазымғы не айтып қан жоқ, көп болтан тұрған. Я, бірт қарай, енді металмен қапталған қапталдар. Басталғанда 2-3 күн болды, 3-4 күн болды тұрғанына бар ғой. Е, мынаның есігінен смело кіріп кетеміз ғой. Я смело. Бұдан да мәссаң. Алтовка ема. Сезетін болсақ болды. Е, тек рейт. Сразу ғой. Рейттесің болды. Е, жасамайсың деп тұр ғой тек сразу. В общем, жеке біз барлық жерлерді қарап қайттық. В общем, рейт жасайтын үй анақта да бар. Манағы меңмет кімде дефтивушкаға барамыз деп әлі жүрік, оған да бара алмайдық. Просто зат болмай жатыр кәдімгідей. Сонымен ана рейт па? Так, білмей тұрмын мен, сонымен рейт па или дефтивушка ма, қалай? Менің ойымша бірінші рейт, содан кейін дефтивушка сапсаң жақсы менің ойымша. А то деген қазір дефтивушкада көп жүреміз жеке. Так, бір есік, екі есік, үш есік шығар, мынада бар ғой даже. Максимум үш есік деген ойдамын енді. Үш есік. Так, давай кетті ал. Понял? Сюда беру. Убил. Хорош. Имаком. Осы тиха деген сөзі сим ғой мен деген. Кетті ғой. А кука ғой, ёмай, куканы өтіп сатын ғой. Кука енді ренжімейді бұл жақта енді. Антирейт жасатқан кезде. Біз енді. Всегда ғой. Всегда на шухере оламыз ғой. Шым айтқанда жүге. Так, тағы бір есік сынды. Тағы бір есік бар екен ем, егізейін. Тағы да сачелдер керек екен, я. Сен алқпачиш. Давай. Так. Негізінен келдің ғой да әйтеуір. Ойлашы шөптердің араларынан бір өмір андай болып кетпасын а қазын қуып ошым айтқанда. Так өліп қалмайыншы тек емай осы сачел деген бар ғой. Серьезно ма? Қара астын оң жақ астын ғой. А понял, еще залутанный, барлығы залутанный. Да бірақ. Так ема жеге, біз деген рейтімізді слишком создық. Так опа, у лутовой. Really? Я лутовой. Так. Кошек пить кинтяк, ты бросил, бер. Чушь товар. Так, тихо. Самое главное, выселять теток. Выселять теток, нормально. Опа, хорош. Так, шингараемс. А, ну, кошек пить кинтяк, прикинь. Кам, жах, чувствую теток, сын. Ну, брах, нормально. Нормально. О, турт разрывной, прикинь. Ема, ика антирад чатр. Так, компонент тер. Так, сундиди. Опа, ну, сундиди не варды улицы, мизи. Хлопцы. Не надо. А, айсын ш. А, понял. Так, нормальный джиги. Блай, ресурс Тарангарат Муса. Мэнс Юг металл, как бы плавленный. Ну, сера жағынан окуп месенде. Но брак, без сачелдерді, ана сачелдерді, без негізі дарым алдық, негізінде. Өзіміздің іштеңіміз кеткен жоқ. Негізден деген офлайн мен жоқ кезде ойнап, антирейдерлерден алып кеткен сачелдер ғой, ішім айтқанда. Изи. Так, екі антират разрывной, анау мынау ішім. Нормальничіктер, болады. Ол жақта деген не ғо? Акно ғо, ол жақ, акно. Мына жерде деген енді дәл осы жерде есік тұр. Шықылау, шықылау кетіп жатыр енді. Сачелдерімізді кетіргенше, шықылап тастаймыз ғо. Так, давай, родной. Опа, изучательный стол. Е, мынанда да шықылап тастай аламыз ғо. Так, нормально. Дальше ма? Дальше, нам надо шықып тұсау керек, мне жіктер. Опа. Болды он. Жеге. Все, барлығын қарадық. Мыналар кәм, натуре. Түп, дебилдер екен. Отстрел ішінсіне үш есік қойып қойған ғой, үш есік жеге. Мен. А, барады. Не, осы жерлерде ғой, мен. Кетіп қалды тұғын. Жатыр ғой әлі. Шилім. Мылтың жарқ қолма, тек шапалық со жүріз. Ақыры лутат етті кез жігіттер мына заттарды. Мә кей ол. Да, жіге. В общем, істерімді білмей жүрме мен деген. Негізінен екеуміз рейд жасап жатыр. Мына жақта антиретке келеміз. Атпай қалады, дым істемей қалады. Зірпчаткадан жарылмай қалады. Келеміз уже рейд етіп кеткен. И нефтевышкаға барайық десек, нефтевышкада да то же самое, ёмай. Теге дамой барай он. Эй. Эй, сиди. Рейд жасайын дейсің. А, нефтевышкаға барайын дейсің, а. Біреу атады, біреу рейд жасайды. Кетек дейсің. Тағы да атадыңыз. Білмеймін, бізді аңды отқан сияқты, как будто бүкіл сервер. Сумей кам, нормальный атыс жіберіп, нормальный луттар алып, рейд жасап, жиге. Сондай менде деген жоқсы мысльдар болып жатыр да, кәдімгі жоқсы, оны бірақ использоваться етпей жатыр қой. Так,
Рейд! Мигзин! А? Они рейд жасап отырған үйге, коптермен. Жабжаңа лесенсем екі адамын бітті, алдыңдағы үлкен металлический. Метал, я, метал, франк металлометр. Ишіне екі адамын бірк бітті, ішіне екі адамын бірк бітті. Сигналады өлті сеге. А? Алдымызда, алдымызда, оңш, дәл, оң қаптандыр. Минс, екі адам. Но, кімдер о, кімдер о, кімдер о? Тесі, ұлта тесі, анау, налады көрсетек бір. Олайк, мысам, екі жақтан жарылып кәдің бірей. Мынақта рейд жасатқан, сендер ма елі, сендер антиретке келіндер ма? Налады антиретпен жүре. Чепересі ба, берейін ба? Оқ біля, біз мен қорқпайды, мен қорқпайды. Так. Кеттік, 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 кеттік. Так, так, так. Кеттік болғанда енді, алдымызда ойынды. Жеге өшім. Біз жаңа понял, мигзин? Алдымызда олу керек өшелерде. Так. В общем, аналар рейд жасаватыр, да? Үйдің ішінде қыдырып жүр аналар деген. Бірталай рейд жасап саған. Бірталай жерге дейін рейд жасап саған аналар. Понял, кірдім. Кеадырым. Бля, мен өлтірсат. Мен сапсы, пуш! Пуш, Аркей, пуш! Нокну. Понял, понял. Так. Емасындыка, миллион трупы, прикинь. Нокну тағы да. Өлтірдім Даша. Ема, ана жерде лұттарды қарай. Талпа лұт бар жеге. СМГ досолка. Так, берданка, есіктер, лестница. Так, сен лұтың, өз лұтың лұттайты ол, мынаны лұттайты сен деп досын. Ема, дос деген, через сен кіріп кеткен. Ууу, берданка. Так, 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 оқтар. Акан сен, қараш, қараш, қаш, өшелерді болу мүмкін. Тағы лестница. Опа, красный патрон. Зеленый карточка. Екі анандай большой антират. Налар жеп қоямыз кәз. Ема, талпа лут жеге. Но походу, рейд еткен де мына үйді да? И қалдықтарын қалдырып кеткен шығар менің ойымша. Непонятно, вот мынаққа дальше кіріп бара жатсын. Шкаф тұр әлі. Антирейд жасамайтын жерге жасап кетіп жүр ғой бізде жындымыз ғой. Так, в общем, лоттардың барлығын домой апарайық жеге. И потом содан кейін енді бюроны істейміз енді рейд или NFT вышка. Мына жерден ұры керек. Тұра, мен анализ жасап жүрейін өзім. Онта чел. Так, есігі қайда, есігі қайда? Міне есігі. Буферка, қайсысы буферка? Болды ғой, мен қатып беремін ғой. Қайсысы фундамент, қайсысы буфер? Мен шыма 6. Екеу анас. Бля. Натуре адамдар екен әжіктер. Қайдан келе болды? Мен просто ана жік. Там дайындалып тұрмаған соң бар ғой. Аталмай қалады екенсің ана жерде. Менде LRK мен 4X-пен баратын менде. Аттарында қарамаппын бар ғой бұлардың. Что-то аттар таныс манағы адамдар ғой деймін походу. Тұра жап-жарқ қойып кеткенесіз шошып кеттің ғой емай. Мыналар не. Менің ойымша осы сияқты, осы сияқты менің ойымша. Мынау буфер, буфер. Лутовой міне ғой походу. Мигзин. Осыдан 10 сачел жүру керек. Мен манағы чорттарды байсеткім келіп отыр. Мана біздің артымыздан келіп қалғандар. Алардың қолдарында не? Лук. Екеуін де өлтірдім. Артымда аналар. Келді, манағылар келді, манағылар келді. Байт, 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 нормальный ол. Келді, келді, келді. Близко что-то. Близко, близко, близко. Оля. Где-то близко, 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 близко. Очень близко, очень близко. Понял. Аш, мигзин. Өлтіріп жатыр мен. Мен дымын естіп отқан жоқ. Как кетір. Хомнан шам. Найс. Бля, ананы көріп тұрған жоқпын ғой. Тағы кетіп қалды мыналар. Мына жерде деген жаңа досын құлатып едім мен оның. Міне жатыр. Дос Акамен жатыр. Опана. Так, нормально жеге. Бір Аканы қайтып қайтарып алдық. Әкенді көрейік енді. Мыналар бізге қазір рейдетейін десек, бізге аналар мешатсет. Қазір по-любому мыналар антирейд болып келеді. Так, мыналармен воевать жүру керек болып тұр енді кәдімгідей кәм. По-жесткому, по-жесткому. Манағы бомжиктерді лутайды деген жоқ бізде, бізде. Ең артында келді. Отходи, отходи, отходи. Нокнул, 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 нокнул. Найс. Убил. Ема, ема. Осы адам, осы адам, осы адам. Дәл өзі, дәл өзі, дәл өзі жеге. Окей, окей. Эй. Эй, мен алдында, мен алдында. Мигзин, мигзин. Убил. Хорош. Оо, антиретпей маған қарап тұр ғой, прикинь. Чорт. Чорт. Ема. Ал ұлтайтып ал. Так, олар бар ғой, онда жеге ұшақтардан келіп жүр.
Қаз қайтадан келу мүмкін мегзин. Үйге зыттар салып сайықта қайтадан шайық. Келді, келді мен алдында. Екі ЛРК, екі ЛРК, екі ЛРК саңат отыр походу. Ема аналар кәм, жосқы подкарадыс кетру. Бір өнде антират, бір өнде топсет походу. Топу, топу, бай. Күтмен. Ақтари. Так, бір өмін ажерде затқа түсік бетті. Мен алдында, дәл алдында кетір. Нокнул, нокнул одного, екінші саржағында. Так, жеги, алдында мен. Хей, бала, қайда қаштың, ей! Шпирит, опа, ЛРК сал, ЛРК оптик. А, манақ, мен ЛРКім шарда, қызыл ма? Қызыл, е. Е, жіктер, ошым деген, бізге лут, кәм, два в одно ма келу отыр, оналар деген. Два в одно ма келу отыр, ма? Сүптір, зарплата. Сүптір, айна кәм. 3-4 акадан келіп тұр, айтыр. Ек, атпен кетіп барады, бір үші-ші коптерге кетір анау, коптер екінші. Тиха, салутын, а жоқ. Садақпен. На коптерді алу керек мегізден бізге. На екеуін, на екеуін. Рүңіл түрт садын. Так, все. Мүмкін заттары бар шар кеттік. Ау. Ооо, как раз, ей. Топливалары бар екен бір әчекілердің. Естественно. Опа. Эй, антират, мээ, саған. Эй, нормальный луттар бар налардың? А онда сүнде жоқ онда, я. Узын қылып салып қойған ғой, типа, буферге бар дегенде. Сүндім, сүндім. Так, опа, міндім мен. Понял? Аналар келеді шер қазір. Есеміз осы үй центрден жарамыза. Кеттік онда. Шықтер. Сен 10 сачил ма? 10-12 сачил алып шықтың, на всякий случай. Понял, давай. Ошен, патологтан жаратып шығармыз деген ойда мен енді. Нормальный жерден. Лестница бар ғой сенде, дай жүрді. Үш лестница алып кеттім. Все, жеге. Ана жерде бір нормальный крупный үй бар енді. Кәм, на удачу. Кәм, везет деген ойда мен енді. 10 сачилімізге. Жесткий анализ кетіп жатыр, жеге. Осы жерден 10 сачил ұрып жүрсе міне қара, мынадан да, мына буферден. Мынадан, үш бұрыштан. Кіре берсің ғой мынауың деген сен. Біз қай жағынан ұрайын деп отырсың? Мен, мынадан, мынадан. Кіре берсің, міне былай. Дейсің. Былай. Осы міне ананыш міне. Қалай ойлайсың, аяқ қалай? Мына жерінен. Ортасынан да прям. Шетінен емес, ортасынан емес, то есть шетінен емес. Ескіре берсін біз. Прям. Мына ұлы тауы сияқты ғой менің ойымша, осы жағы. Жоқ, мына звездочка сияқты менің ойымша. Звездасы ұлы тауы сияқты, мына жерінен. Қара. Ал, давай ал. Ал ма? Кетір. Бір андай үш бұрыштан ұрып бар. Екі сәчелі бар енді, давай. Шкафынан түсірші тек, тек шкафынан түсірші. Дай үшін, шкафынан түсірші тек. Пожалуйста. Пожалуйста, я умоляю тебя. Давай. Айтбок. Шкаф, шкаф. Кил. Кил. Найс. Кокейн ба? Кокейн. Эй, тара-тара, мен на жерде ұрған мен де палибум су жерден шығады екенбіз. Серьезно. Ара-қара дәл па селкі. Эй, гроб. Гроб болса гробтың ішін зат көп қо. Мен ішін түсе берем ал. Сен маған зат көп бересің кез. Так. Застройте сайтын так. Скраб. Надо сетхом трюки нехта. Скраб жок, там жок. Гроб тын шинде либо ли. Он алтамын! Сера плавленый! Он алтамын та сер! Он дурдын эколону! Екамын турчы спорок! Тиз, застроить, подожди, мигзин. Застроить надо. Подожди. Ема. Джиги. Так. Так, тратор. Рейдблок, па? Рейдблок. Таптан шотер иди, таптан шотер. Так, пока что нам жопу койдым. Ема. Он есе окуп. Он есе, жүз есе окуп, джиги. Огненный лидар оп. Ема. Затно, джиги. Жи мынаның бәрін, жи. Ема. 19 мың плав, не плавленный сера. Так, 33 мың сера. 33 мың сера общий. Плавленный еще. Мынаны қара, мәне. Қара.
14 неплавленый еще, прикинь. Просто шок пунга, шок пунга. Хикми, али 3 минут вақытымыз ар. Ема. Так, нан, кішінде барлық заттарды. Барлық заттарды, алғаш керек заттардың бәрі мегзин. Застрой түтеміз, қаз хом кетеміз, қашамыз қазір. Так, жеге. Так, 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 так. Амнан ола. Компонент, миллион просто, жеге. Сен компоненттерді алшы, мен заттарды алайын. Так, ревик, тоқсолка. Так, на жерде не бар тағы. О, патроны. Так, қырық. Қырық. Ема, мынау. А, ема вообще. Огненный ледоруб. Орк, прикинь, что оно, бізге плавленый верем екен сразу, сера. Ааа, сразу фармить еткен ғой, угляс. Понял, понял, дживи. Үш металлог, төрт металлог бетен шкафы шығыр. Исусын, азма серадан. Азма серадан. И... Уйбы, уйбы, 93. Так. Я азмаз, азмаз тастан, азмаз тастан на жарна. Так, азмаз неплавленный заттардан. Ой, блин, нанцал шерпунго. Так, жиктерге сюрприз же сакпетик чиги, чтобы ведь шкаф ты наш помог где. Серо металл МВК. Так, настал час твое. Жиктер, аирдроп сейчас жрик, аирдроп, аирдроп. Так, ууу, бізде неше калаш бар, нақты да калаш тұр ғой, ой, на калашты неқа тұқ бой көрек қой, конечно же. Өлді, өлді. Мәәән, аңғырай. Жи, тағал, па топлива жатыр, ей, прикин. Бір-бірден лақтап саған, бір-бірден лақтап саған топливалар жатыр. Аңғараңдар, жиги. План постройкадан қалысы кен. Е, мәәән, ану, үйіміздің үстін кәм, мұсыр қылып саған. Нет. О! Има, дай смузгит съем коптер. Разрывной. Ругель татпит. А, жок. Кукинг ему, кукинг жрик ему. Мишаня. Так, мишаня жре. Татр голый уровень, он. Мы ливаем детей. Ема, прикиньте, джиги. Голый ты просто. Мы ливаем детей. Сонда дыгин, аналар дыгин, без кем. А того прессовать от пацана был тропода, мигзин. Валдарды да. Дәл алдымызда жігіттер үлкен коптерден. Үлкен коптер құлаған ғой, дәл ана жерде алдымызда. И походу оның ішінде 3 адам құлап. Жаңа килфеттен қарағанда отпадение деп құлап тұр да. Опа, мен жатыр бір труп. Бір труп неше тұр. What the fuck? Трупын қара. Топкер. Ек, так. Балтовка. Алып алдың ба да бәрін? Балтовканы изучили. Барлығын алып ал, барлығын алып ал жігіттер. Ема, джиги, флоуи адамдар құлаған ғой, прикин, коптерден. Ия, ұйықтап қалған болып тұр ғой аналар, прикин. Шәршәк кеткен болып тұр ғой, міне тағы бірін таптым. Так. Ху-ху-ху, МП. Топ гирлер. Так. Тағандай, тағандай, үшінші адам керек, үшінші адам. Үш адам құлады ғой, үшім жіктер. Үшінші адам болсы, орта жақтарында жатқан шар осы. Ема, джиги. Енді осы видеоны дәкінсе қарасаң, енді как бы комментарияға бәзінсіңізден жазып кетуге қалай видео шыққанын, әдем шықты ма, или саған ұнады ма, или ұнаған жоқ па, мнениеңді жазып кет. И джиги, давайте, осы видеоға 5000 лайк жинекші. 5000 лайк, мен көп болт 5000 лайкты көрмегелі, и кәм сразу сходу басып тасташ, кәп қазір басып тасташ, баспай ұмытып кетсең басып таста. Сіздерге от души рахмет жеге, үйсіп кәм жосқы қолдау атқандарың үшін видеоны, и дәкен зақарау атқандарың үшін еді, бұйырса келесі контент көп күтірмей шығатын болады. Бұйырса бәрзанды шығарады деген, бәрзін шығарам деген ойдамын жеге. Сіздерге от души рахмет тағы да қарағандарың үшін. Давайте жеге келесі видеода кездескенше.